tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Feliz siman, awe ta djaluna, caminda cu un siman nobo a abri y ya nos a cuminsa mira na horizonte e, con nos ta bisa, e aña escolar nobo ta na caminda pa asina nos haña nos muchanan pa nan bay bria un tiki mas na scol. Of duna tur ku tin den aña eskolar nobo. Nos ta den nos programa di deporte kaminda nos ta trese nos informashonnan di deporte dianan ke loke e deportenan ku ta hala hopi atenshon rònt mundu ta e weganan olímpiko ku ta tumando lugá na Paris. Tambe algun nos tin algun informashonnan lokal tambe. Di deporte, laat nos bisa interinsular di deporte. Nos tin invitado tambe den nos programa awe y manera semper nos ta cuminsa na manda un saludo para Feliciano Piloto y tambe pa Erika Mercera y tambe den studio tras e botonnan manera semper ta Boris cu ta tras di e botonnan. E ta contento di su alma paso Colombia cu e su prome medaya di oro aya na. Di plata? Ah, no, di plata. Mi kere ta di oro, pero no, en todo caso, Colom e ta kopi kontentu pasobra Colombia ta ta a subi un dje podium nan, e subi a subi mas altu, pero el a subi un podio si. Ke men di, aya ba na Hulanda tambe kuminsá despues ku tabata nan tabata den un silensio sin por a kue oro, awor ke nan ta piki oro un tras di otro aya na Paris. Aki rato nos ta bin ku e informashonnan. Awor ke nos ta pasa rapidamente nos ta pasa. Ku nos invitado ku nos tin den programa awe nos ta bai un entrevista kuné di algun aktividatnan ku ta bai tin e dianan binidero aki. Nos ta papia netamente di Nunu Rafaela di Rafaela no? No, Josefia. Josefia, sorry. Nunu Josefia di In The Bond e ta huntu ku nos den studio. Anto nos ta bai papia over di, kon e mele? Back to school? Back to school bash. Back to school bash. Ok, bon bini Nuno. Bon tardi radio oyentenan. Bon siman. Awe mi ta serka boso di invitashon aki. Nos di Indebon ta move tur kaminda. Anto nos a kòrda semper riba tur sekshon. Anto Eury nos a corda pa di tres aña caba nos a bay organisa Back to School Bash. Esey nos a corda hopi bia riba e muchanan por ta cu no por a bay cu vakantie, nan a keda Boneiru, anto nos a organisa Back to School den diferente bario, pero tur mucha ta bon bini. Dia diesdos di augustus nos tin nos ta cuminsa cu e Back to School cu ta otro siman djaluna den e bario di Tera Cora na Johan Cruijff Court. Einan nos tin un back to school di diferente spel, tin ko'i kome, ko'i bebe, bonzernan di awa, DJ, tin un kids corner pa nan, tur ta completamente gratis. Esei ta dia diesdos na Tera Kòrá, anto dia dieskuater nos ta bai Rincon, mesun kos, tur kos mesun kos na Johan Cruijff Court. Rincon, anto despues nos ta bin ser'é na Social Café dia dieseis di augustus. E orario pa Tera Kòrá ku Rincon ta di dos or pa seis or djatardi, anto na Social Café e di kuator pa nuebe or djanochi. Nuebe or djanochi. Si. E muchanan di ki edat edat por partisipá? Tur mucha ta bon biní. Tur mucha ta bon biní, basta nan den e range di ta Puber, sí, hóbennan, nos nos tin diferente premionan tambe pa nan, ku ta premionan pa algonan di skol, kosnan produktivo ku nan por usa pa skol. Nos di Indebon huntu ku gobièrnu di Boneiru nos tin un partner ku ta Enia ku lo bai yuda nos den e e aktividat aki. Nos ta hopi agradesido p'esei. Nos a wara tur mucha. Tur mucha bon bini. Nuno, bo ta papia worde di back to school bash, bash, e palabra bash, kiko e ta para p'e? E ta e ta para pa e e actividad ta un cos un actividad Leuk, ke men ku e muchanan por pasa bon, no ke men di. Ah, mas bien bo por mir'el komo un momento e muchanan ta bai sosialisá. Sí, sí, sí. Maske ku e tuma lugá na Tera Kòrá, si un mucha di Noord Saliña, Antriol, tur esei nan por bini, nan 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 wèlkòm no. Si na Rincon, esun Tera Kòrá ke bai Rincon, nan ta wèlkòm. Ke men di. Indebon a para pa Boneiru, pa e pueblo di Boneiru. Esun di Tera Kòrá, esun ku a bai dia di esun ku ta na Tera Kòrá, e siguiente dia ta na Rincon, e mes e por bolbe bai partisipá? Sí, e por. Oh, great. Anto na Social Café tambe, si Tera Kòrá, Rincon tur bini. Tur bini huntu, ta henter un evento ku muchanan. Por pasa por pasa un un dia ameno, un tres dia prome ku skol a kuminsá e diesnuebe, e djaluna ku e muchanan por dibertí, sosialisá. Por ta na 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 skol nan topa otro, awor ki nan tin fakansi nan topa otro, te ora skol kuminsá nan bai topa otro, awor ki nan topa otro na e aktividatnan. Ok, anto na na laga bisa ok bon tin e parti na Rincon, Tera Kòrá na e parti einan. Kiko e mucha mester tene kuenta kuné pa e ta den e evento? E mucha e mucha por bini e mester bini ku paña di kambia pasobra ta weganan di awa, bònzer, su paña di kambia, sèrbètè, anto hopi importante e komportashon. E komportashon, Si, disiplina. Indebon Indebon a para pa komportashon, disiplina, rèspèt. Ke men di nos tin hopi lidernan pa Supervisá ful e aktividat na tur e tur e spèlnan. Registrashon ta bai e dia ku bo yega einan bo ta registrá. Sí, walk in. Walk bo walk in. Di bula na awa ku bo paña si bo kumpli ku tur kos bo por gana premio. Sí. Tin tin premionan di ranga kabuya, bula den saku, pasobra nos a bai focus tambe hopi bia riba weganan di antes ku semper e weganan a bai pèrdí, anto nos a sigui ku nan, bula kabuya, ranga kabuya, benta bleki, dark, tur eseinan nan a. Si bo gana, tin premio pa bo. Tin premio. Ta di manera un feria bo por bisa. Juist. Di manera un feria Si, ke ta bai si, ta, si. muchanan por kompetí. Si, si. Si. Si un hende ke sa mas o menos kon tur esaki ta hinká den otro, ku ken nan mester tuma kontakto? Nan por tuma kontakto ku ami na 796 05 32. Nan por tuma kontakto na Indebon tambe. Ku ofisina. Anto e dia di aktividat yega, yega nan tin ku yega. Mayornan tambe por kompañá nan? Sí. Hopi importante si tin mayor por kompañá nan pa nan haña fòn, gosa promé ku skol kuminsá. Promé ku skol kuminsá. Sí. Bon, Nuno, den ke mas bo ke trese dilanti pa ku evento aki? Pa ku e evento aki ke men di mi ke bisa pa tur mucha ta bon bini. Bo no keda kas hasi laf keda keda riba telefòn, riba tablet, riba computer. Bin sosialisá pa ku e muchanan hasi hasi algu. Konosé amigunan nobo. Sí, tambe. Di bario. Ok. Anto, konosiendo bo, bo ta un hende hopi aktivo den diferente ramo di deporte. Kon ta pará ku esakinan? Manera mi sa ku bo ta hopi envolví den weganan eskolar ku tur eseinan tambe. Kon ta prepará pa e próksimo temporada di Sí, sí. Bo, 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 bo. A saka hopi base. Bo, bo a kohe un punto hopi importante ei. Skol kuminsá, manera skol kuminsá aki. Nos a kuminsá move mesora. Nos tin weganan eskolar pa otro aña, pero pa desèmber aki mes nos tin Consude, e ta na na Colombia, e muchanan bai kompetí. Tambe nos mester sali prepará. Atletiek, zwemmen, ajedrez, dam, diferente deporte. Nos a bai kuné, futbòl, zaalvoetbal. Pa asina e muchanan mester tin entre diesdos pa dieskuater aña. Dieskuater aña. Sí. Ma e muchanan tur ku ta skuchando kuminsá prepará, skol ta bai kuminsá, kuminsá prepará pa e parti deporte tambe, pasobra kisas bo tambe ta den pa representá Boneiru na desèmber. Sí, na desèmber, na e parti di Consude, anto e parti di weganan eskolar, nos a kuminsá ku e aktividatnan for di ougùstùs ki. Te pa ku desèmber nos mester tin tur e seleksinan, ora pa yanüari, febrüari nos train e seleksinan pa febrüari, mart, aprel weganan Di interinsular. Interinsular. Si. Bon, Nuno, danki pa drop in serka nos un rato, duna nos informashon e bisa e fechanan atrobe ku tin e Back to School Bash. E Back to School Bash, diesdos di ougùstùs, Tera Kòrá. Tera Kòrá. Johan Cruijff Court, dos or pa seis or. Dieskuater di augustus, Rincon, nos a bai Rincon. Na Rincon ta na. Johan Cruijff Court. Johan, ok. Dilanti skol ei. Si. Aha, anto dieseis di augustus nos a ser'é. Den Social. Na Social Café. Anto lo tin sorpresa tambe, lo tin sorpresa na Social Café. Artistanan. Bo no bisa sorpresa ainda? No, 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 no. E sorpresa ku e muchanan tin ku bin. Paso lo lo bai tin artistanan gusta pa ku e muchanan. Ah ok, bon, great. Si, ke men tin tin DJ, tin muziek, ke men di e muchanan ta bon. Tambe tin premio? Premio tambe. Ok, ya. Bon. Hasta, hasta tin premio na porta. Ke men ora bo drenta, bo haña un ticket, tambe tin premio. Pa hende grandi tambe? No, of e muchanan so? E muchanan. Mi tin bisa e pasha bleke bou. Si, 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 si. Hasi algo. Saku, bo pensa no? Si. Si, Renny, anto mi kier a yama bo danki tambe pa e invitashon. I anytime nos ta ei pa bin duna informashon na e pueblo. Sigur sigur, p'e parti weganan interinsular nos ta tuma kontakto ku Indebon òf weganan eskolar tur e loke ta bai sosodé e próksimo temporada di skol i tambe nos lo invitá Indebon pa nos kòmbersá ku nan. Bon, pasobra Indebon a para pa chikitu te grandi. Te grandi. Si, nos a move tur kaminda. Tur kaminda. Bon, danki, felis atardi. Disfruta di e siman. Bon, un mesa. Bo ta welkom. Asina nos a kombersá ku Nunu. Nunu ta un di e empleadonan pa basta aña di Indebon. Sigur sigur hasiendo un tremendo trabou. 25 aña di servisio na Indebon trahando ku deporte, ku mucha, ku aktividat, ku tur e kos. Tur e kosnan positivo ku tur hende ta verwagt di nos hendenan ku ta den tur e rambonan kaminda nan ta yuda mucha, hende grandi, tur hende. Nos ta sigui ku nos notisianan di deporte. Mira aki! Caribbean Club Sheet a yega su final aya na Kòrsou. E tim ku a bira kampion ta Arnett Garnett Gardens di Jamaica a titulá kampion riba e ekipo di Grenada. Nan a skor segun mi wega sali un pa nada. E hasi den pitu nan ei nan a skor e gol ei. Kaminda ku e ekipo a bin titulá kampion di Caribbean Club Shield riba e ekipo di Grenades. I ta e dos ekiponan ki ta bai sigui tambe den e Champions e siguiente rondonan pa loke ta trata e weganan di Caribbean, Copa di Caribe. Asina e yama, nan ta bai sigui pa Copa di Caribe representando e parti di Caribe ku tur esei. Ku otro ekiponan ya ku nos ta konsiderá un tiki mas fuerte ku loke ku Den esunnan ku nan a partisipá, den e binti ekiponan ku a partisipá na e torneo di Caribe Club Sheet. Anto e kos aki tabata interesante hòm, pasobra hendenan di Caribbean Club Sheet sigur a keda hopi kontentu ku e organisadornan aya na Kòrsou ku a yuda nan, sigur di parti di e Federashon di Kòrsou, hendenan ku a yuda nan pa asina tur kos por a kana bon. Pero si tabata tin un tiki desapunto nos a comprende na Kòrsou pa loke ta trata serka CFU pa nan pa e dirigentenan di Karibe esaki tabata ta un punto un tiki desapuntante pa nan pa loke ta trata e asistencia di e fanaticonan pa bai wak e weganan aya na Kòrsou. Nan ta sinti ku tabata tin menos propaganda a wòrdu hasi pa ku e weganan ku e propagandanan no tabata asina intenso pa asina trese fanátikonan stadion pa nan por a disfrutá di e weganan ku a tuma lugá den Caribbean Club Sheet aya na Kòrsou. Bon, ya ami tin un remarke riba esaki, shownan futbòl di Kòrsou no ta pará no. Fo'i yanüari, nèt na momento ku e futbòl a kuminsá ta kue su drive na Kòrsou den entrando den rekta final, a bin un paro, tur hende sa e motibu di e paro ku ta tin na Kòrsou. Promé k'esei futbòl a keda kasi un temporada, kasi un aña sin sin ta tin wega na Kòrsou. Despues nan a kuminsá ku un kampionato kaminda Jong Colombia tabata ta riba e tabla di posishon. Na yanüari e weganan a bin para. No ta tin futbòl na Kòrsou. Loke si tabata ta tin hopi bai bin ku e presidente di FFK, ku klupnan, ku protesta, Ku ken tin ku bai, ken tin ku keda, FIFA tambe a kai aden. Esei tur e kosnan ei ta puntonan negativo pa duna animo na e ekipo, e fanatikonan di futbòl pa bishitá stadion. Mi ta bisa fanatikonan di futbòl. Dikon e fanatikonan di futbòl? Por ta di diferente ekipo y tin cu tin hende cu ta fanatico di futbol pero nan ta fanatico di un ekipo specifico, nan ta gusta futbol. Pero mirando tur locual cu ta pasa den e desaroyo di futbol aya na Corsou, claramente fanaticonan di futbol, cu hendenan cu gusta futbol, e animo no t'ey, e futbol no ta cayente pa hiba nan stadion pa nan bay wak e weganan ku tabata tin na Kòrsou. Anke nos tin ku bisa, anto ya, ora bo mira e orarionan be ku e weganan a wòrdu butá, ku ta un orario ku ta bon pa fanátikonan bishitá. Weganan ta seis or djatardi ku anochi ke men di ta ta tur bon e orarionan tabata ta pa fanátikonan bai wak e weganan, pero asina tòg nan no tabata ta yena stadion. Mi sa ora ku e ekipo di Boneiru hunga, Real Rincon, ni ora Jong Holland tambe hunga i te asta esun di Aruba kon stadion tabata tabata n'e momentunan ei, si hendenan lo a bishita na gran kantidat. Esaki sí mi tin ku bisa. Caribbean Club Sheet bin Boneiru. Bo resulta di akuerdo ku mi? Concacaf Caribbean Club Shirt, bisa hendenan di e organisadornan, e dirigentenan di Caribbean Club di Concacaf trese Caribbean Club Shirt Boneiru, anto nos ta mira sa nan ta kon ta yena stadion akinan, kon nan ta biba ku e ambiente aki na Boneiru di futbòl. Pasobra nos futbòl ta kayente kayente, ta drai kayente kayente, anto sigur Nos fanátikonan di futbòl, nos amantenan di futbòl, esos tur hende ku ta gusta futbòl ta yena stadion pa disfrutá di e weganan. Anto si nan ke, nan ta haña nan ku chapi, ku tambú, ku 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 simadan, ku tur sorti kos, un ambiente Deportivo, krioyo, te hasta kultural lo bo haña sigur aki na Boneiru. Òf no? Mi tin rason? Lei mi wak ken por yama den nos programa awe bisa mi ku mi tin rason. Si òf no? Caribbean Club Sheet na Boneiru, hendenan di dirigentenan di Caribe ta bai kas no desapuntá. Super contento y asina nan lo keda trece diferente di eventonan aki na Boneiru. Pero laga nos cuminsa traha pa yega na un stadion mas pasobra un stadion mas internacional mas ekipo bo por trece Boneiru. Manera nan haci na Kòrsou 20 ekipo na Boneiru amo ke 20 ekipo na Boneiru no den e competencianan aki mi ta bisa bo no ta un ambiente grandi total ta bay tin tanto na Rincon como na Playa si nos tin dos stadion Internacional. Luti, cuminsa pensa riba e parti ey. Nos tin yamada? Yamada, Feliz atardi bo ta den aire. Randy, mescos mi ta desea pa bo tambe un feliz siman. Con ta bay, Ibi? Mi ta tende bo ta papia, no? Awor ta esai ta e problemanan. Anto mi no, ami no por. Mi nos ta bibando riba un isla democraticamente. Anto no bin pone duim riba mi. Anto abra anto bo no ta organisá. Ja. Si bo si bo bo ta yega bini anto bin pone exigencia tambe. Aha. Paso akinan nos ta bo ta nari weganan pas rond bon rond mundu tende anto stadion ta chòk vol. Si. Bago mende Awel, ta p'esei mi a bisa bo, awor aki no, demokrasia e no ta funshoná mas. Anto ku e ta hopi trist hombo. Ja. Pero laga nos ban mira e ABC aki. Bon. Abo porque mi ke tende tòg hombo. Ta ken ta organis'é? Concacaf? No, ABC ta in de bon ku FFB. Awel, oké to. Na nan ta bai Nos ta organis'é. demostrá nan, no? Ja. Pa no brinta kaña wak ta kuminsá mas pronto ku ta posibel. Ok, danki. Anto pa nan mira ku un isla ku 24 mil hende, kon e ta funsha, e ta dominá e dos islanan ei ku ta Kòrsou ku Aruba. Ok. Bon? Bon. Masha danki. Danki, Ibi, pa bo kontribushon den nos programa. E e ta lo ta bon pa FFB invita hendenan di Caribbean Club Sheet ei, di Concacaf, e dirigentenan, invita nan, paga tur kopa nan mes. Laga nan min sinta den tribuna disfruta di Copa ABC, ya nan ta haña un idea ta con e vibracion di futbol ta na Boneiru, pasobra e cos ta bay bira grandi ta aki un siman, si, segun mi. Ta aki dos siman, un siman sí. Nos tin e weganan ei aki na Boneiru di Kopa ABC di Senior i tambe di kategoria U diesshete. Boneiru tin Real Rincon ku Vespo ta partisipá, di Kòrsou ta bini Jong Colombia i Dakota ta bini di Aruba. Anto den e parti di U diesshete bo tin Uruguay ta partisipá, tin mi Real Rincon tambe, sí, Real Rincon tambe den U diesshete nan. Segun mi ta sine no. Wak e kosi pa mi. Anto di Kòrsou ta kua ta bin? No, e no esei nan nos no tin e nòmber ei. Pero kon tal ta bai tin dos kopa ABC na Boneiru, un di nos señornan, anto e otro di nos U dieshetenan tambe ta bai partisipá. Den kurso di siman nos lo wak ku nos por trese mas di e informashonnan rondó di kopa ABC, kiko ta bai pasa tur e dianan ei. Keda pendiente. Sin ku chea ku direktor di radio kiko mas nos ta bai hasi. Pero importante ta awor aki, shownan kuminsá buta sèn un banda pa paga pa bai wak e weganan, pasobra e weganan ta bai ta interesante. Paga yena stadion pa asina nos keda demostrá ku na Boneiru futbòl ta yena stadion. Kualke ekipo di kualke parti di mundu bin hunga na Boneiru, Nos ta yena stadion pa apoyá e ekiponan, anto pa biba ku futbòl tambe na Boneiru. Asina, nos wak ki informashon mas nos por kompartí ku boso. Ah, tòg esaki ta un tiki interesante, no? Durante di e weganan di Kopa Club Sheet, Tabata tin un momento na porta pa bo mira kon e seguridat ta ta na porta hopi skerpi no apesar ke hendenan ta bai wak weki bala pero e seguridat ta keda skerpi na na porta kaminda seguridatnan e informashon ki ta bisa ku a kita un bòter di baby un tata bai wak weki bala ku su yu den wig anto na porta nan a kita e bòter ku e yu ta tin den wig. E siguridatnan, e miembronan di siguridat a bisa e tata ku e no por pasa ku e bòter, mi ta suponé ku lo ta un bòter di awa, pero ta awa pa e yu, e baby bebe, pero nan a bisa pa bo mira kon e siguridatnan tabata ta, ni nan no a tene kuenta ku e baby ku tabata ta den wig. E men ta kosnan ku tòg mester wòrdu atendé di un manera pa komprendé e parti ei. Nan nos sigui, nos pasa un ratu pa beisbòl di Grandes Liga ku tambe ta interesante ku e nos peloteronan ku ta papia papiamentu. Den e kaso aki Ceddanne Rafaela a yega su di shen hit ku tambe ta un di e yu Kòrsounan ku Ta butando drama ya tambe den beisbòl di Liga Grandi. Bo tin Kenley Jansen si no a picha den fin di siman. Jurickson Profar ku su di diesnuebe home run, diesnuebe bataso grandi bentá foya kontra Colorado. El a dal e di diesnuebe horon kontra Colorado. Anto ya banda nan den fin di siman nos tin nos amigu ku a bin bishitá Boneiru. Pa move rond Boneiru huntu ku nos amigu Ricky Jansen. Ricky Jansen kushiná p'e kome kaba. Ricky Jansen a duna amo ke kome kuminda krioyo bon bon asina aki. Te amo ki, mira ya, na Merka ta sigui bati su hitnan, e ta sigui. Sander Bogaert di shete kuater den fin di siman amo. Sigui manda kuminda pa Sander Bogaert, Ricky Jansen. Raketa gai ta bati sin fin amo. Filia tambe mahoso amo. Richie Palacio no ta hungando pa Rays, esei ta e parti di den beisbòl di Grandes Ligas. Nos wak kiko mas nos por kompartí ku bosnan aki. Nos pasa un ratu, amo, nos a wak un pelea di bokseo poko dia den fin siman tambe, no tremendo amo. Asosiashon Mundial di Bokseo amo, Jose Rayo Valenzuela ta derotá Isaac Pitbull Cruz. Bo wak e pelea no? No, bo no gusta bokseo sigur. No? Bo no gusta bokseo? Ami ke ku ke ami ami ki boy ben klaro ke si ta box un tempu na skol hom. Si gusta boxeo. Mi kuenta hom ta yama papia di boxeo hom. Boy ben klaro aki hom. Boso a konosé? Un dia el a bisa ke ta el a yega box na skol ku konei. Manera nos a bisa bo di e pelea semi estelar di djasabra ultimo di e kartera Madrimov versus Crawford. E boxeador merikano Jose Rayo Valenzuela a bira kampion nobo di Super Lie di Asosiashon Mundial di Boxeo. Rayo Valenzuela a derotá e kampion mexikano Isaac Pitbull Cruz pa desishon dividí den e evento di Riyadh Season. ku a tuma lugá den BMO Stadium na Los Angeles, California. Valenzuela ku a hasi bon uso di su estatura a gana e pelea pa desishon dividí despues ku dos wes a dun'é e viktoria di skor di 116, 112 i 116, 112, miéntras ku e otro wes a duna Cruz e viktoria ku un skor di 115 i 113. Na final di e pelea Cruz a pidi un revancha inmediato. Ku e resultado aki Jose Rayo Valenzuela ta pone su marka awor na 14 viktoria i dos derota i nuebe knockout i i ta e kampeon nobo super lihe di Asosiashon Mundial di Bokseo. Miéntras ku Isaac Pitbull Cruz ta sufri su di tres derota i ta pone su marka awor na 26 ganá, tres pèrdí, un empate ku 18 knockout. Asina esei tabata ta den e bokseo ku a tuma lugá na Los Angeles den fin di siman djasabra último. Nos pasa over pa e parti di Olimpiada. Interesante tambe, medayanan ta kai na wèrk na di skina pa skina aya na Paris. Rèkòrtnan tambe ta ta tremendo serka algun pais. Manera por ehèmpel Thea Lafond ta marka historia olímpiko pa Dominica. Esaki ta Dominica. Thea Lafond a marka historia djasabra ultimo pa e isla di Dominica, ke men nos islanan den Caribe ta dunando bon resultado aya na Paris. Dominica kaminda ku Thea Lafond a konkista medaya di oro den e kompetensia di tripel salto femenino. Esei ta di Dominica. Un di e partinan ku tambe a la masha atenshon mes ta e kareda di 100 meter kaminda Alfred ta para e racha olímpiko di Jamaica riba 100 meter. Pa historia nos sa ku e último olimpiadanan ku ta tras di lomba ta e jamakinonan. Ta tantu den parti femenino i maskulino e jamakinonan ta esunnan ku ta dominá riba e parti aki, pero atrobe mira aki. Amores. Caribe atrobe amo. Julian Alfred di Sint Lucia, un dje islanan di Caribe ta sorprende mundu atletismo ku un viktoria di den e final di 100 meter femenino di e Weganan Olímpiko. E sprinter di 23 aña a superá e faborito Sha'Carri Richardson di Merka den e gran final registrando un tempu di 10.72 sekònde. Sha'Carri Richardson di 24 aña mester a konformá su mes ku e medaya di plata ku un tempu di 10.87 sekònde. Melissa Jefferson di Merka a gana bròns pa de, de, moviendo, koriendo den 10.92 i tambe nos tin ku bisa ku den forma aki Alfred a duna Sint Lucia, un isla den Caribe ku 180 mil habitante, su promé medaya olímpiko den historia. Bien hendenan di Sint Lucia, no? Pronto nos tambe lo ku un medaya di oro. Alfred sigur no ta un deskonosí, konsiderando ku na den añanan aki mes el a gana e título mundial di riba 60 meter indoor. Poko promé ku inisio di Weganan Olímpiko, Alfred a konta ku na edat di 14 aña el a bandoná su kas pa bai entrená na Jamaica. Mi tabata soña di a bai pais di Usain Bolt, otro gran koredó di Jamaica, e hòmber mas lihé di mundu. Nos yamada? Britannia, te nòmber, Britannia. Ok, da nos korigí mesora. Britannia ta kampeon di Aruba. E hòmber mas lihé di mundu ta Usain Bolt. Mi mama no a oponé. Asina Alfred ku na edat hóben a pèrdè su tata a deklará. Despues el a kuminsá kombiná e deporte ku su estudio na Universidat di Texas. Esei ta den e parti ei. Otro, esaki ta den parti landamentu, no? Hóben landadó Summer McIntosh ta gana di tres oro na Paris. E sensashon den natashon femenino na Paris ta e landadó kanades di 17 aña Summer McIntosh. ku den fin di siman a gana su di tres título olímpiko di e Olimpiada aki. Ke men, e Olimpiada ta drei interesante ku e hóbennan aya na Paris. Nos mira, nos tin Hulanda tambe. Hulanda ta grandi hom. Kiko kon a bai ku Hulanda. Mira aki, ken bo konoce Femke Bol? Femke Bol kon nan ta yam'é? Esei ta un biná ku Hulanda tin ta kore ruman. Un Femke Bol fenomenal ta guia ekipo mixto relevo di kuater bia ku a shen meter na oro olímpiko. Abo santu. Femke Bol, koredor tremendo di Hulanda. Di e forma espectacular y sorprendente ekipo di relevo mixto hulandes riba kuater bia kuatershen meter a logra logra conquista medaya di oro na e Weganan Olimpico di Paris. E ekipo cu a consisti di e atletanan Femke Bol, Lieke Klaver, Ijean Omalia y Isaiah Klein Enken a gana e final den e Stade de France completamente yen di fanatico y ta sorprende e ekipo di Merca cu tabata luci como gran favorito pa gana e medaya di oro. Femke Bol tabata e ultimo coredor di ekipo di Hulanda den e final. Despues di a ricibi e batuta for di man di Isaiah Klein Enken, di forma fenomenal i kasi inkreibel Bol ta logra superá kuater kontrinkante pa logra krusa e meta final komo promé. Ku un sprint final poderoso e ta logra e viktoria i ta registrá un rèkòrt nashonal hulandes di 3.07 43 sekondo, kedando apenas na dos sentésimo riba e rèkòrt mundial. Esaki ta e promé medaya hulandes den atletismo di Weganan Olímpiko na Paris. Abo santo, Femke Bol. Para ke bo sa mester wak e karera ei, bo tin wak e karera ei den rekta final ei no, kon e damita aki ta kue e batuta, un e batuta no, sali bai. E ta pasa e koredornan manera ku e ta pará nan ta un pasá te final. Un manera nos lema ta bisa un ranká te final. Femke Bol asina duna Hulanda su medaya di oro, lokual ganadó di medaya di Team NL ta risibí na Paris 2024. Pa bo mira, e hendenan ke a kuminsá. Nan no su lesa e komunikado ke ta bisa, Despues di a warda algun dia sin medaya, awor e medayanan a kuminsá drenta di forma kontinuo pa e deportistanan hulandes ku ta kompetiendo den Weganan Olímpiko na Paris. Djasabra último, ekipo pa di relevo miksto riba kuatershen meter di atletismo a gana di seis medaya di oro pa e tim di Hulanda den e Weganan Olímpiko na Paris. Kiko nan a gana komo plaka? Cash for di esaki. Aki ta sigui un descripcion chikí di locual e deportistanan hulandes cu gana medaya lo ricibi. Comité Olimpico Internacional, COI, mes no ta paga e deportistanan cu placa efectivo. E Weganan Olimpico a cuminsa como un competencia amateur. COI no ke pa placa sino e gloria deportivo ta e motivacion principal Pa e deportistanan i p'esei nan ta mantené e pensamentu original di no duna e atletanan sèn. Esei no ta nifiká sí ku COI, e Komité Olímpiko Internashonal, ta keda ku tur e entradanan ku e Weganan Olímpiko generá. Nan ta repartí esaki entre federashonnan di deportivo nashonal. E organisashon nashonal sí ta usa e plaka ei den mayoria kaso pa duna e deportistanan un bonus. Keda kada federashon ta stipulá e suma ku ta repartí. Pa deportistanan individual hulandes ta asina ku un ganadó di medaya di oro ta risibí 30,000 euro. Pa medaya di plata esaki ta haña 25 mil, 22,500 euro i e ganadó di medaya di bròns ta risibí 15,000 euro. Pero mester indiká sí ku mester paga belasting riba esaki. Un diferensia durante Paris 2024 kompará ku Tokio 2020 ta ku e deportistanan ta risibí rekompensa pa solamente un medaya. Por ehèmpel Sifan Hassan a gana tres medaya na Tokio i a haña 30,000 euro so. pa su promé oro. No, el a haña 30 mil pa e promé oro, 20 mil pa e di dos oro i 5 mil pa e pa brons. Esei ta e koredor Sifan Hassan. Total di 55 mil euro en total el a risibí i e aña aki di e aña aki el a risibí 30 mil euro. Esei ta pa bo mira ke nan nan ta hende ki sean si. Nan ta hende ki sean aya na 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 den weganan olímpiko si, pero via di nan federashonnan di e paisnan. Den beisbòl di Little League International Intermedium, Kòrsou a keda na di dos lugá den e parti di internashonal despues di a pèrdè ku un skor di 5-2, 5-4 kontra e ekipo di parti Asia. Nan a gan'el den e promé rònt pero despues den e parti final sí nan a bin pèrdè ku e ekipo di Asia. Asina nan ta keda komo supkampion di e parti internashonal. Otro informe ku nos tin pa kompartí ku boso ora ta bai aki. Feyenoord a titulá kampion di KNVB Beker. Micho ki Micho Boekhout ki ta hopi kontento. Feyenoord a titulá kampion di KNVB Beker. Ayera ofisialmente temporada nobo di futbòl hulandes a ranka sali, esaki ku e partido entre PSV i Feyenoord pa e Johan Cruijff Schaal. Ke men e skalchi di Johan Cruijff. Esaki ta e partido entre e ganador di Eredivisie i e KNVB Beker, Feyenoord, di e temporada anterior. E wega aki tabata kargá. Wega tabata kargá ku gol, mirando kiko esaki ta sea, mirando ku el a keda empatá na kuater despues di 90 minüt. Esaki a pone, esaki a trese kuné un tiramentu di pinalti, akinan Feyenoord a sali di porta grandi ora den e tiramentu di penalti ganando ku e skor di 4-2. Esaki ta promé bia for di 2018 ku Feyenoord ta logra kapturá e Johan Cruijff Schaal. Esaki ta e di sinku bia ku Feyenoord ta gana e kompetensia aki. Ya bo sa ke men Feyenoord kampion di KNVB. Aki na Boneiru tambe tin hopi fanátiko di Feyenoord. Manera nos a bisa bo nos amigu Micho Boekhout mes ta un di nan. Den Olimpiada, biniendo bek riba Olimpiada, tin algu nobo ku tin un dje deportenan ku promé bia ta bai partisipá den Olimpiada, ta e deporte ku nan ta ku nan ta konsider'é komo un deporte tambe awor aki ku ta e deporte di break dancing. Break dancing ta e, abo konosé break dancing? Sa ke ta break dancing? Break dancing ta e e hóbennan. Ku ta balia break dancing e men tur ke kibra krak ki ko para ketu koriamo electro boogie ku ko nan bo sa den mi ta mucha mi tambe balia koe ba para ketu amo trei riba kabes pim tira koprol abo break dancing ta bai ta prome bia den weganan olimpico e nan a wak mi riba pantaya mi sa ai ai no ta tur koe gai ki ta hasi tambe. Pa promé bia den historia di Weganan Olímpiko, breakdancing lo ta un deporte olímpiko aya na Paris. Despues di a debutá na 2018 den Summer Youth Olympics, breakdancing ta un di e tres deportenan ku lo debutá den e Weganan Olímpiko di 2024. Aña pasá na entre otro Weganan Panamerikano tambe breakdancing tabata presente. Breakdancing alabes ta bira e promé disiplina di baile ku ta parti di Weganan Olímpiko. Breakdancing ta tuma lugá entre 9 i 10 di ougùstùs na na Place de la Concorde, Concorde. Lo tin un total di 32 partisipante kual lo keda repartí den sekshon femenino i maskulino. E 16 atletanan den kada sekshon lo batayá ku otro den enkuentronan individual pa asina kana yega na esnan ku lo gana medaya. Paisnan manera Hulanda, Australia, China, Fransia i komo anfitrion Portugal, Merka, Italia i Hapon lo tin representantenan den breakdancing. E ekipo di refugiadonan tambe tin un atleta ku lo partisipá den breakdancing. Tremendo. Ami lo ta un di nan ku ta bai sinta wak e e kompetensia di breakdancing ke hopi djaserka pasobra bo ta mira tremendo show di baile sigur sigur di kon nan nan ta kibra nan wesunan bo ta kere ku nan wesunan a kibra pero e ku movishonnan ku nan ta hasi tremendo Osano Boris. Para ke tòm? Un di esunnan faborito pa bai ku e medaya di oro semper bai Merka, no por keda afó, pero mi tin ku bisa bo tin ku tene masha kuenta ku China ku Hapon den parti di breakdancing aki. Pasobra chinesnan ei ta manera ku nan tin wesu den nan kurpa. Balia mes! Nan ta balia. Esei ta informashonnan ku nos tin pa bosnan. Lo wak kiko mas nos ta tin den e bes aki. Meskos tambe den parti di ata unu ki hòm. Promé nos sera ta nos pasa esaki hòm. Djokovic ku oro olímpiko pa kompletá den Grand Slam di su karera. Boso no kòrda Djokovic aki nan ta tin un dje kampeonato mundial di un dje Grand Slamnan ku ta tin e no ta por a partisipá pasobra e no ta bakuná. Awor el a bai bèk komo un dje grandinan i a gana e Grand Slam di su karera den gana oro olímpiko. Anto den kareda di shen meter di kabayero tambe Lilies ta gana oro den shen meter den final di mas pèrtá den historia moderno. Ta e koredor Noah Lily di Merka ku a kore un kareda un shen meter den 9.79 sekònde, miéntras su kontrinkante tabata un sero 0.00 ku sekònde su tras ku ta e haimakino Kishaini Thompson ku a kore 9.79 tambe pero pa sekònde, mili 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 sekònde el a kore. Esei ta informashonnan ku nos ta tin pa bosnan awe. Ora bai, nos ta pasa ora bai kaba. Boris no a duna mi i anunsiá mi ku nos a pasa ora. Oh? E ta interesante? La nos sigui anto. No, nos ta para akinan. Mañan, mañan, mañan nos ta ei bèk. Nos ta bin ku mas informashon pa bosnan. Mañan tin un dia grandi tambe, Boris, den oranan dja tardi. Mi ta bisa bo un bes aki, esei si nos tin ku bai. Bon, a kos di deporte ta asi, nos mester bai pasobra mi tin ku enkontrá ku un persona i nan pa mi kòmbersá kuné. Danki shonnan, te mañan ku Dios ke nos ta ei bèk den nos programa di deporte aki na 94.7. Punta Blanco, Punta Blanco Chicken Farm tin galiña crioyo crioyo na benta. Tres galiña pa dies dollar so bo ta haña na Punta Blanco Chicken Farm cerca Wing Webu Emergenciana tur bo ta haña tres galiña pa dies dollar na Punta Blanco Chicken Farm. Bo por yam'é na number di telefon shete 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 sinkuenta diesdos. Yam'é awor aki mes bestel bo galiñanan I kore bai Punta Blanco 90 buska bo galiñanan, tres galiña so pa dies dòler. Anto na orario ku nan ta abri ta di djaluna pa djadumingu for di dies or di mainta pa diesdos or di merdia i di dos or pa mitar di kuater. Punta Blanco Chicken Farm tin webu tambe. Bai buska bo webunan na Punta Blanco Chicken Farm. Si bo no tin webu bai buska nan serka Win. Bo ta haña webu, anto ora bo yega bo tende ko-ko-ko-ko-ko-ko-dek, eseinan ta galiña. Anto ora bo tende ko-ko-yo-ko, eseinan ta gai. Kumpra nan tambe pasobra ora bo benta nan den weya, kinan ta bira? Galiña, galiña. Esei ta na Punta Blanco Chicken Farm. Nos tin Omira, Omira manera tur dia. Nan ta bek, anto nan ta bin mas fuerte ku nunka. Awe nan tin bonchi kòrá. Di solamente 12 dòler bo ta haña bonchi kòrá awe. Nan tin galiña stobá i tambe nan tin mac and cheese. Tambe bo ta haña na Omira awe. Bai buska bo kuminda rápidamente. Bo herika ta keda yen yen. Anto si bo ta sinti ku e kara bira un tiki bieu, dal un kuminda di Omira pasobra e ta hasi bo kara yòn yòn. Tur e kumindanan akinan bo ta haña nan ku sea aros Moro, aros blanku, batata fresku asá, batata fresku a la seya su so òf ku spinashi, berdura erebé òf salada bèrdè. Bai buska bo kuminda na Omira's. Te.